Belaino mangple kotor hai dopane TV mangple o kasai peka sawiman ka tini TIA sep song tini asogoi tonglia mai kene tini agotla ni simi khwai National Highway o laharo kasomlai mani tini sawiman ka je kise salai thangjago je khwai ni Josrod Dev Koleso chini khoroksa tipra sano belaino raida saiti ke bumani baguni tini borok abono selengoi ne tini Agotla Khwaini Lahar National Highway wo kasomlaika asogoi tongalia je bunaino chekapana sasti rinani nangnai hanai tini TISF song asogoi tongde ma tini Lahar klei rolaiwe kasomani mangri khaisok pajak yagulo borok tini ni o Lahar kasoma jaga tam koksaka khanai ne gadi choi kare dopane TV ma aso Untuk hai ke pumani coba mari nai. Hai pulis hai. Hai pulis hai. Ini nangka eber kamu hai jaga. Hai pulis coba mari nai. Ini nangka eber kamu hai jaga. Hai pulis coba mari nai. Jadi ini guna bahan di dalam tadi marah